E rārangi kupu ou, e kī katoa ana me ngā kupu ou. Ko Kiri Ōpae te kaianga. Mā te katoa, mō te katoa. Nō reira, āe ko te unga e pāngia ana i ngā māuiui nei, engari e nui tonu te unga kei te kapo ake i āku kupu, kei te whakama i āku kupu i roto i ngā rāngai nei, āe ko te te auare inengaro, ko te waranga, ko te waikaha, ērā, ērā kei te whakamahi i aku kupu i roto i ērā rāngai. Ko ngā kupu au kua angaia e ia ei tāna, ka whakamana i te tangata, kaua ko te whakaiti i te tangata. Ko tētehi o ngā kupu ōu nei o roto i taku pukapuka kātahi anō nei ka utaina ki runga ki te ipurangi, ko te ADHD, nē? He momo whakaiti tērā, nē? He momo tāmi i te mana tangata. Oh, e kore e taea te tangata te arotahi. Nō reira, ko tāku me uri te, te aronga. Arā, tāku nei kupu ko te aro reretini. Arā, attention goes to many things. Me, me, me pērā. Ei tā Ōpae, kua rata mai te unga nō tāwāi, nō ngā rōpū waka rauora reo taketake. Kua kitea mai e ngā, ngā iwi o, o tāwāi, ngā iwi taketake, E nui tonu te unga kei te āhua tuku karere mai, īmēra mai me te kī, Ooh, mehemea ka taea e koutou Māori mā, tērā pea ka taea e mātou. Ā, e oaki mai ana te kaianga i aronuitia e ia Te Wiki o te Reo Māori ei whakarewa i te kaupapa nei. Koinei au i whakaaro ake ai, ā, me whakarite wā kia, kia taea ai te whakatere i taku waka i roto i tēnei wiki. Āpai te reo e whakawhānui ana i te reo Māori. Iriwiri Rerikura, Te Karere.